Rau ntawm phau Paj Lug tshooj 13 nqe 20, Vajtswv txoj lus qhia hais tias yog yus nrog cov neeg txawj ntse nyob, yus yuav txawj yuav ntse xws li luag. Yog yus nrog cov neeg ruam nyob, yus yeej yuav liam sim mus. Txhais tau tias ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog koj muaj tej phooj ywg tsim txiaj, phooj ywg zoo thiab koj nrog ib tug neeg tsim txiaj nyob ua ke ces koj lub neej zoo li luag. Tiam sis yog koj tsis tsim txiaj, koj mus koom rau tus neeg tsis tsim txiaj ces koj lub neej yuav liam sim yuav puas tsuaj puas ntsoog mus li. Ib pliag los nyob rau hauv lub ntiaj teb ua hluas xwb, yus xyaum ib tug neeg tsim txiaj. Niam thiab txiv lawv cem koj kom koj ua noj ua haus, ua noj ua hnav, txhob mus yos ntuj tag hnub tag hmo, txhob tsav tsheb khiav mus rau ub rau no, txhob mus yos deb deb rau ub rau no los lawv ntshai nyob tsam koj lub neej tom ntej tsis muaj, koj lub future tsis muaj nrog luag zoo xwb. Tsam koj yuav tsis tau tus poj niam tus txiv zoo los hlub koj, tsam koj yuav tau tus neeg phem, tib pliag ntsis xwb koj yuav quaj los kua muag tsis muaj tus hlub koj, thaum ntawd ntshe koj yuav rov qab los yws tu siab tias ua cas kuv niam kuv txiv yuav tsis qhia kuv txaus. Es hnub no peb cov xib hwb qhia koj kom koj xyaum ib tug neeg zoo tsim txiaj. Txoj kev ua neeg zoo nyuaj kawg nkaus uas nyob hauv lub ntiaj teb no li. Yog vim zoo li no Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias peb yuav tsum ua ncaj ua ncees ua zoo, tsis txhob mus tub sab tub nyiag. Yus khwv tau li cas yus ua li ntawd thiaj, tej uas yus khwv ruaj tej ntawd thiaj li yuav nyob ruaj, tej uas yus khwv yooj yim tej ntawd yuav ploj mus yooj yim. Yog yus ua zoo saib lawm yam nkaus li nyiaj txiag muaj tis li noog txawj ya khiav mus lawm. Yog li yus yuav tsum ua tib zoo khwv los ntawm yus lub dag lub zog, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau yus. Nqe 20 mus txog nqe 23 uas yog phau Paj Lug Vaj ntxwv Xalumoos hais tseg cia hais tias, yog koj tsis mloog Vajtswv ntuj lus, koj tsis khaws Vajtswv tej lus tseg cia, ces koj lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog, koj lub neej yuav raug txoj kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv. Yog koj tsis mloog Vajtswv txoj lus ces koj lub neej yuav tsis muaj hnub nrog luag zoo ib zaug li. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias yog peb mloog Vajtswv txoj lus, yog nej khaws kuv tej lus mloog tus Tswv tej lus, nej yuav tau lub neej zoo li cas? Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej lub neej nyob kaj siab lug. Vajtswv yuav nrog nraim koj nyob, Vajtswv yuav tsis tso koj tseg ib zaug li. Phau Paj Lug tshooj 2 qhia hais txog lub tswv yim muaj nuj nqis tshaj txhua yam txhua tsav, es kom peb yog ib tug tub hluas ntxhais hluas xyaum kawm ntaub kawm ntawv, rau siab kawm txawj kawm, tsis txhob tias loj zuj zus mus thab luag nkauj luag nraug, loj zuj zus ua neeg tsis zoo, loj zuj zus yuav mus ua ib tug neeg tub sab tub nyiag, es txog thaum kawg lub neej yuav quaj tu siab, puas tsuaj puas ntsoog, tsis nrog luag zoo dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no li. Cov phooj ywg tub hluas ntxhais hluas hmov thiab tshua, Paj Lug tshooj 2 ntawm no nws thiaj qhia ntawm nqe 8 hais tias nws tsom kwm cov neeg uas ua ncaj rau lwm tus, thiab nws saib xyuas cov neeg uas muab siab npuab nws. Nqe 9 mus tau qhia tias yog koj mloog kuv lus, koj yuav paub qhov tseeb, qhov ncaj qhov ncees thiab ua raws li kev cai thiab paub ua koj lub neej. Koj yuav muaj tswv yim thiab tej uas koj paub ntawd yuav ua rau koj zoo siab. Tej uas koj to taub thiab tej uas koj paub txhij paub txhua yuav tsom kwm koj, kom koj thiaj tsis yuam kev mus ua txhaum, thiab tej ntawd yuav thaiv rawv tsis pub koj mus ti cov neeg lam hais lus tsim kev kub ntxhov. Cov neeg ntawd tso txoj kev ncaj ncees tseg, maub nuj nuag mus rau txoj kev phem. Lawv nyiam ua txhaum thiab zoo siab hlo mus ua nruj ua tsiv uas tsis muaj paus muaj ntsis. Lawv yog cov neeg siab phem siab nkhaus, yeej tsis muaj leej twg yuav cia siab tau rau lawv ib zaug li. Peb xyaum ua ib tug neeg txhob mus ua tej kev phem tsis zoo, Vajtswv yuav tsis nrog peb nyob. Tus neeg phem yuav ua phem mus li. Yog li peb xyaum tig rov qab los ua ib tug neeg cia Tswv Yexus los kav koj lub siab mloog Vajtswv ntuj lus. Paj Lug tshooj 3 hais txog yus yog ib tug tub hluas ntxhais hluas, yuav tsum xub xav txog Vajtswv. Me tub es koj yuav tsum tso siab plhuav rau tus Tswv kawg koj lub siab lub ntsws, tsis txhob cia siab rau tej koj tej tswv yim. Thaum koj yuav ua ib yam dab tsi, koj yuav tsum xub nco txog tus Tswv ua ntej tso, nws thiaj yuav coj koj txoj hau kev tsis pub koj yuam kev. Tom qab ntawd hais txog koj khwv tau nyiaj txiag qoob loo, koj nco ntsoov muab pub rau Vajtswv, nco ntsoov ntseeg Vajtswv, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj. Tshooj 6 hais txog tus neeg tub nkeeg, ib tug tub hluas ntxhais hluas txhob xyaum ua neeg tub nkeeg, tiam sis xyaum ua neeg nquag ua noj ua haus, ntej ntsaum tsis muaj nom tsis muaj tswv, caij ntuj qhuas ntsaum txawj sau qoob sau loo los cia tej qhov caij ntuj nag ntsaum tej tau noj. Peb ib tug tub hluas ntxhais hluas txhob xyaum ua neeg tub nkeeg. Tshooj 6 nqe 17 mus txog nqe 19 tau qhia hais txog muaj rau xya yam Vajtswv ntxub kawg nkaus li, yog ib tug tub hluas ntxhais hluas txhob xyaum ua neeg zoo li ntawd. Vajtswv txoj lus tau qhia Vajtswv ntxub cov neeg uas qhov muag qauj luj les, tus nplaig hais lus dag, txhais tes uas tua tej neeg tsis muaj txiv, lub siab uas ntaus tswv yim ua phem, txhais ko taw uas maj nroos mus ua txhaum, tus tim khawv uas pheej hais lus tsis tseeb, thiab tus uas haub ntxias kwv tij neej tsa sib cav sib ceg. Vajtswv ntxub cov neeg no kawg nkaus, peb cov tub hluas ntxhais hluas txhob mus ua ib sim neej li. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, nej hnub nim no muaj tsib yam cov hluas tab tom tsib teeb meem loj kawg nkaus nyob rau hauv Amelikas teb mus rau ntau lub teb chaws vam meej. Nqe thib ib, cov tub hluas ntxhais hluas niaj hnub nim no, vim lawv tsis cia Vajtswv los kav lawv lub siab, lawv tsis mloog Vajtswv txoj lus, lawv tsis ua neeg tsim txiaj. Nqe thib ib, lawv nyiam txoj kev nkauj kev nraug, kev sib daj sib deev. Nqe thib ob, lawv nyiam txoj kev quav dej quav cawv, lossis phooj ywg yaum lawv mus ua nkauj ua nraug quav dej quav cawv. Nqe thib peb, lawv tub sab tub nyiag, nyiag luag tej khoom tom kiab tom khw, tsoo luag vaj luag tsev. Nqe thib plaub, lawv mus thiab lawv khiav ncaim niam ncaim txiv, mus thiab tsis rov qab los tsev. Ces nqe thib tsib, ces txog thaum kawg lawv lub neej tag kev cia siab, ces lawv tua rau tus kheej tuag xwb. Tom qab ntsoov nqe thib ib, kev nkauj kev nraug. Nqe thib ob, yog txoj kev tub sab tub nyiag. Nqe thib peb, quav dej quav cawv. Nqe thib plaub, khiav mus tsis rov qab los tsev thiab. Nqe thib tsib, tua rau tus kheej tuag ces tag li ntawd xwb. Yog vim li no koj yuav tau ceev faj kawg nkaus, nyob tsam nej cov hluas tsis to taub tias kuv hais tsib yam no yog dab tsi. First, lawv yuav mus get involved rau sex. Second, yuav mus get involved rau drug. Third, lawv yuav mus get involved rau txoj kev robbery, stealing. Nqe thib plaub, run away. Nqe thib tsib, commit suicide, ces lub neej tag li ntawd xwb. Koj lub neej muaj ntau yam tseem ceeb tshaj tej uas kuv hais tag los lawm no. Es thov caw hnub no koj qhib koj lub siab los cuag los ntseeg Tswv Yexus, tsis txhob mus ua tej ntawd. Vaj ntxwv Xalumoos tau hais tseg cia nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 23, nws tau qhia kom peb yog ib tug tub hluas ntxhais hluas peb tsis txhob ua ib tug neeg phem zoo li cas. Vajtswv txoj lus qhia kom peb to taub xyuas mloog niam mloog txiv lus. Es muaj niam muaj txiv yus thiaj yog ib tug neeg zoo neeg txawj neeg ntse. Yog koj ua zoo, koj niam koj txiv yuav zoo siab kawg nkaus, lawv yuav muaj txoj sia ua neej nyob ntev hauv lub ntiaj teb no. Es niam thiab txiv yug tau koj los koj xyaum ua ib tug neeg tsim txiaj, mloog niam mloog txiv lus. Tsis muaj niam muaj txiv los koj mloog niam tij niam ntxawm, niam hlob txiv hlob lawv tej lus. Vajtswv txoj lus thiaj qhia li no tias koj yuav tsum mloog koj txiv lus, yog tsis muaj nws yeej yuav tsis muaj koj. Thaum koj niam koj txiv laus lawm koj yuav tsum paub paub nws txiaj ntsig. Yog me nyuam ncaj ncees leej txiv yuav tau, leej txiv yuav nyob kaj siab lug, yog me nyuam txawj ntse leej txiv yuav tau ntsej muag. Yog li tom qab ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau kom peb to taub paub tseeb hais tias koj yuav tsum ua kom koj niam koj txiv tau ntsej tau muag, yog koj ua li ntawd koj niam koj txiv yuav nyob kaj siab lug. Vajtswv txoj lus qhia ntxiv kom peb to taub paub tseeb hais tias nyob ntawm nqe 19 mus txog nqe 21 phau Paj Lug tshooj 23 qhia tias me tub, koj cia li mloog kuv lus. Koj yuav tsum xeev xwm thiab ua tib zoo xyuas kom tseeb tseeb saib koj coj koj lub neej zoo li cas. Tsis txhob mus nrog cov neeg uas qaug dej qaug cawv lossis noj ntau haus qaug ua kwv tij kwv npawg. Cov neeg qaug dej qaug cawv thiab cov neeg saib hlob yuav txom nyem. Yog nej noj tag pw xwb tsis ntev nej yuav hnav khaub hlab. Txhob ua neeg tub nkeeg, txhob mus nrog ua neeg quav dej quav cawv, txhob ua neeg phem neeg tsis zoo. Nyob tsam tib pliag ntshis xwb koj lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog thiab tsis muaj tus yuav hmov yuav tshua, tsis muaj tus yuav nco txog koj ib sim neej li. Koj lub neej tseem ceeb heev tus phooj ywg uas hmov thiab tshua. Koj lub neej Vajtswv hlub koj kawg nkaus li. Tej zaum koj niam koj txiv lawv yuav cem koj los Vajtswv tseem hlub koj. Txhob tag txoj kev cia siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb cov xib hwb hlub koj heev tshaj ntawd, Tswv Yexus hlub koj. Es kuv thov kom koj tig los cuag los ntseeg Tswv Yexus, Tswv Yexus muaj peev xwm yuav pab tau koj. Xyaum ua ib tug neeg zoo, koj yuav ua tsis tau zoo 100% los xyaum ua neeg zoo li koj paub ua zoo. Es qhov koj tsis paub ntawd Vajtswv yuav pab koj. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob niaj hnub coj koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Tus phooj ywg tub hluas ntxhais hluas hmov thiab tshua, qhov kawg no kuv thov muab ob peb lo lus cog tseg cia pub rau koj xwb. Nco ntsoov Tswv Yexus hlub koj, tseem muaj sij hawm yuav tig rov qab los ua ib tug neeg zoo. Yav tag los lawm koj raug koj niam cem thiab koj txiv lawv cem koj los txhob tu tu siab. Tij laug lawv cem koj los lawv xav kom koj ua neeg tsim txiaj xwb, txhob quaj quaj txhob tu tu siab. Muaj teeb meem dab tsi qhib siab luag qhia rau cov laus. Koj nyiam ib tug tub ib tug ntxhais uas zoo tham rau koj niam koj txiv mloog, lossis sau ntawv tuaj rau peb cov xib hwb, peb yuav muab tswv yim pab pub rau koj. Nco ntsoov tsib yam no es Vajtswv txoj lus qhia kom peb to taub paub tseeb thiab kawm khaws tseg cia ua peb lub neej. Es Vajtswv txoj lus qhia hais tias nqe thib ib, tej lus uas peb hais, nqe thib ob, tej hauj lwm uas peb ua, nqe thib peb, hlub lwm tus, nqe thib plaub, muab siab rau ntseeg, thiab nqe thib tsib, ua neeg zoo. Koj yuav ua tsis tau tej no txhij txhua txhua yam txhua tsav kom zoo zoo, tiam sis koj niaj hnub xyaum ua. Vajtswv txoj lus qhia kom peb to taub paub tseeb, koj yuav kawm txawj kawm ntse, koj yuav muaj 100 yam tsav, koj yuav muaj txhij muaj txhua thiab koj yuav muaj niam muaj txiv zoo thiab koj yuav ua zoo npaum li koj ua tau los yog lub ntiaj teb no xwb. Qhov tom ntej yog koj thiab kuv peb yuav mus, yog peb yuav mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Ua ntej koj yuav tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob, koj puas tau npaj siab tias yog Tswv Yexus los hnub no, koj puas yuav tau mus nrog Tswv Yexus nyob? Yog koj thiab kuv peb sawv daws ho tso lub ntiaj teb no tseg, ib hnub peb puas yuav sib ntsib nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej? Qhov kawg no kuv thov muab ob peb nqe Vajluskub cob tseg cia rau koj ua qhov kawg. Koj yuav kawm txawj kawm ntse, koj yuav muaj hluas nkauj hluas nraug, koj yuav muaj tsev neeg zoo, koj yuav muaj tsheb caij, koj yuav muaj nyiaj txiag siv lossis koj yuav txom nyem li cas los kuv hais pub rau koj hais tias tej ntawd yog tej peb muaj los nyob ib pliag rau hauv lub ntiaj teb no xwb. Yam loj thiab tseem ceeb dua ntawd kuv thov caw koj qhib lub siab los cuag los ntseeg Tswv Yexus. Tej zaum hnub no koj yog ib tug tub hluas ntxhais hluas muaj teeb meem ntau yam nyob rau hauv koj lub neej, txhob tag txoj kev cia siab mog. Tswv Yexus hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 11 nqe 28 hais tias, nej cov uas sab sab vim nej ris nra hnyav, nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj li yuav pab kom koj dim tej kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yog koj nyeem mus rau nqe 29, 30, koj yuav pom hais tias Tswv Yexus hais tias lub nra hauv Tswv Yexus muab rau peb ev thiab tus quab ntawd yooj yim ev, kws yooj yim ev li. Kuv thov Tswv Yexus nrog ntawm koj nyob pab koj, Tswv Yexus thiaj muaj peev xwm pab tau koj thiab kuv peb sawv daws nkaus xwb, es kom peb tig los cuag los ntseeg Tswv Yexus. Heev tshaj txhua yam tib si thov caw koj qhib lub siab los cuag Tswv Yexus hnub no yog koj ib tug tub hluas ntxhais hluas uas yeej tsis tau lees yuav Tswv Yexus nyob rau hauv koj lub siab ib sim neej li. Tab sis koj ib tug tub hluas twb lees yuav Tswv Yexus thiab qee zaum koj ua koj lub neej tsis raws li Vajtswv txoj lus qhia, lossis muaj teeb meem koj yeej meem rau siab ntseeg Tswv Yexus. Yauhas tsab 1 tshooj 1 nqe 9 qhia hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, yog peb lees rau Vajtswv tias peb muaj txim, Vajtswv yuav zam peb lub txim thiab nws yuav tshem peb tej kev txaug kev txhaum huv tib si mus. Tab sis hnub no yog koj ib tug tub hluas tsis tau lossis ntxhais hluas tsis tau paub Tswv Yexus, nyob rau Loos tshooj 10 nqe 9 mus txog rau nqe 11 yog muab cog tseg cia pub rau koj hnub no. Loos tshooj 10 nqe 9 mus txog nqe 11 Vajtswv txoj lus qhia tias yog leej twg lub ncauj lees hais tias Yexus yog nws tus Tswv, thiab nws lub siab ntseeg hais tias Vajtswv twb tsa Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, tus ntawd yuav tau lub siab tshiab. Twb yog vim peb lub siab ntseeg Vajtswv thiaj li coj peb los nrog Vajtswv sib raug zoo. Twb yog vim peb lub qhov ncauj lees peb thiaj tau lub siab tshiab, rau qhov muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm hais tias txhua tus uas ntseeg, nws yeej yuav tsis poob ntsej muag ib zaug li. Thov caw koj qhib lub siab los cuag los ntseeg Tswv Yexus. Qhov koj paub Tswv Yexus, qhov uas koj pom Tswv Yexus, qhov koj hnov Tswv Yexus zaj, qhov koj mus church, qhov koj nyeem Vajluskub, tej no tsis pab koj dab tsi li. Yog koj tsis muaj Tswv Yexus ua ntej nyob rau koj lub siab, es koj yuav tsum xub los ntseeg Tswv Yexus thiab lees yuav Tswv Yexus, tuav yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej ua ntej. Kuv thov caw koj qhib koj lub siab los lees yuav Tswv Yexus li no tias, Tswv Yexus, kuv paub tseeb tias kuv yog ib tug neeg txhaum, kuv xav los cuag koj. Thov koj hlub kuv thiab thov koj zam kuv lub txim. Kuv ntseeg hais tias koj tau los tuag saum tus ntoo khaub lig theej kuv lub txhoj txhim kuv lub txim. Koj tau tuag sawv rau qhov tuag rov qab los lawm, koj tseem muaj txoj sia nyob. Kuv ntseeg koj thiab kuv lees yuav koj rau kuv lub siab lub sij hawm no. Thov koj pab kom kuv txawj mloog koj lus ua haum koj siab, es thaum kawg kuv tau los nrog koj nyob. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Koj cia li thov li no thiab hnub no Tswv Yexus los nyob ua koj lub siab. Kuv thov Tswv Yexus niaj hnub ua koj tus phooj ywg nrog nraim koj nyob. Cov qab ntsoov lub as thiv yuav rov qab los txog, lossis lub lim tiam yuav los txog tom ntej no, mus nrog peb cov ntseeg Yexus pem thiab hawm kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Yam twg kuv yuav pab tau koj, txoj nov qab sau ntawv tuaj qhia rau kuv paub, kuv zoo siab uas yuav thov Vajtswv ntuj pab pub rau koj thiab txhawb koj lub zog raws li kuv yuav pab tau. Thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob, nco qab ntsoov Tswv Yexus tseem hlub koj, txhob tag txoj kev cia siab. Peb mam rov qab sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.